Ulang, biasa aja, biasa. Fansnya 99 mana? Cuman berdua lu. Belum datang. Hah? Kasihan nih gue ya. Bang yang lain. Belum datang, say. Kali ini gue pakai 99 ya, sama ya. Kenapa? Oh enggak, gue semua rider gue perluin karena gue punya bajunya semua. Tergantung yang ngasih aja gue pakai. Iyalah, ngapain juga gue beli. Mau ngapain? Jadi semua rider hampir gue punya ya, kecuali nomor 1982 belum ada tuh. 1982 ada. MotoGP zaman dulu awal-awal ya, seri-seri tahun-tahun pertama. Ya? Wah, gue juga belum lahir. Lu udah lahir belum? Jebak-jebak gue, lu mau jebak gue tua lu. Fansnya dari 46, mana dia? Sono di motor, di motor. Lu cuma sendiri? Gak apa-apa, tenang aja. Lu ada? Woi, gue 46, woi. Oh, yang tadi gandengan masuk lu ya? Yang tadi ya udah ya? Pacarnya apa istrinya nih? Sorry nih. Istri. Dia 46 juga apa lain? Dipaksa jadi 46. Iya, memang harus gitu. Lu nomor berapa? Nomor berapa? Apanya ukuran? Gede banget lu 46. Perasaan maksimal 34 deh. Ya, 34 35 sih. Nih, kalau ini badan begini 32 nih. Lingkar ininya nih. Nih, ini 32 ya, 32 ya. Yuk. 32 nih, ini kecil. Kaos ya? Ukurannya apa? Kagak serius, ukurannya apa? M. Om Tio, tolong kaos M dong. Sorry deh. Kaos M. Nomornya berapa? Kakak nomor 99 Om Tio M. Kita lanjut ya. Fansnya dari Pedrosa 26 mana dia? 93. Minder. Tadi udah ditegur minder. Udah lu teriak excited aja nggak apa-apa. Ulang ya. Heboh ya. 93. Ini lagi gak enak badan, apa kemana nih? Sorry sis. Gak enak badan, apa kemana? Meriang, gak bisa kena angin. Kok pakai jaket? Kenapa? Sehat ya? Maksudnya gaya atau style aja kali gitu ya? Kenapa? Oh gaya, style. Luar biasa, nomor aja lo gaya lo. Kemana pergi acara lain? Iya nggak apa-apa. Gue emang juga kita memang harus kayak begitu. Cocok ya. Namanya siapa? Mohon maaf. Siapa? Firja. Nama laki. Siapa? Frida Waluyo. Frida Waluyo. Kayak dokter spesialis nih yang di Tebet ada. Kulit dan kelamin. Iya. Enggak dia. Loh, jangan lihat spesialis ya loh, tapi memang dia ngetop. Benar. Muka jadi pada halus-halus yang jerawat ya, tadinya dikit jadi banyak. Penyembuhan seperti itu. Yuk, tepuk tangannya kita semua. Di sirkuit ini Aragon ya di Spanyol. Apa? Aragon. Emang gue nyebut apa tadi? Aragon sombong. Emang gue nyebut apa? Aragon. Sorry, namanya lidah nggak ada tulangnya. Ya, maaf ya. Dimaafin gak nih? Woi, dimaafin gak nih? Maafin. Oh, udah yang harus gitu dong. Gue udah ngaku salah, gue minta maaf, lo maafin. Cih, woi pelokan, woi. Ya, lo manfaatin. Waduh. Ini depannya dicabutin gitu, konyol pakai topi lo. Rambut tumbuh dicabutin. Oke ya. Mana dia kalau saya udah ada? Om? Serem ya? Pas ditegur dia nyengir, tuh lihat tuh. Ya? Tadi pas masuk jaim, lu negor gue, lu bantai lu. Kita tegur dia ngakak. Om, selamat datang Om ya. Fansnya mana Om? 46. Oke. Mbak, kok lu mencar sama suaminya? Hah? Barengan Bang? Lu barengan nggak? Enggak. Oh ini 99 ya. Ini nambah nih. Fansnya 99. Agak rame ya. Tadi 2 sekarang 3 ya. Mendingan nih lama-lama nambah satu nih. Oke, kalau kita berbicara sirkuit di Aragon ya. Lokalnya Aragon ya. Sebenarnya ini bahasa Spanyol, jadi pengucapannya bukan dalam Inggris sebenarnya. Ya gua kagak ngerti, kita sepakat aja bahasa Indonesia Aragon ya. Cocok ya? Simpel ya, yang kayak begitu. Oke, di sini terkenal dengan trek yang amat sangat panjang, trek lurus ya, atau street. Dan terkenal dengan tikungan